Lle dach chi'n byw? Efo pwy dach chi'n byw? Dwi'n byw efo'r teulu. Dwi'n byw efo'r ci. Dwi'n byw efo'r cariad. Dwi'n byw ar ben fy hun. Lle dach chi'n mynd? Sut dach chi'n mynd? Pryd dach chi'n mynd? Efo pwy dach chi'n mynd? Dwi'n mynd i Sbaen. Dwi'n mynd ar y trên. Dwi'n mynd dydd Mawrth. Dwi'n mynd efo George. Dwi'n mynd. Dwi'n mynd ar y trên. Dwi'n mynd ar awyren. Dwi'n mynd ar y beic. Dwi'n mynd ar y llong. Dwi'n mynd ar y bws. Dwi'n mynd yn y car. Dwi'n licio. Dwi'n licio chwarae darts. Dwi ddim yn licio. Dwi ddim yn licio siopa. Created using Powtoon.